Awe tardi firma na primer lugar e sponsorship, e partnership cu Setar hunto cu Aruba Bank a forma pa trece FIFA 2022 for di Qatar pa full Aruba. E tabata un proceso largo, nos a anuncia djaluna cu a cuminsa, e manera ta bisa e bala ta den cuminsa lora djadomingo awo. E ta un esfuerso conhunto cu nos partner, pero tambe nos tin gradeci naturalmente tur otro comerciante cu ta forma parti di e weganan 2022 for di Qatar, FIFA World Cup. Tambe nos tin gradeci naturalmente full e team di Telearuba cu desde e momento cu nos a haci e anuncio di un manera hopi diligente y positivo a sa di haci un proceso cu nos a bin ta haci pa varios aña, entonces no ta prome aña cu nos ta haci FIFA World Cup. Pero e proceso a ta asina leu awor aki cu djadomingo awor aki pa dies or di mainta lo tin e opening ceremonies y pa diedos or di merdia e promer wega lo cuminsa cu ta Qatar y Ecuador. Nos ta gradici Seitar enormemente pa e contribucion y e sponsorship y e confiansa den Telearuba cu pa nos por haci e evento aki. Den nomber di Setar mi kier a bisa danki trobe pa e confiansa di acerca nos pa forma partner di Telearuba den e proyecto aki di FIFA of di e transmision di FIFA. Pa nos ta hopi importante pa trece trobe futbol na ban pone un competencia asina importante bek pa Aruba y Asina ku Giovanni a aserká nos ku e proposishon ku pa hasi posibel pa FIFA ta wòrdu transmití riba kanal di Telearuba, nos a bisa ku klaro ku sí, nos lo forma parti di esaki. I durante e dianan ku ta bai bin, follow nos riba nos Facebook Facebook page unda ku nos ta bai duna informashon di kiko ta bai ta nos promoshonnan enkuanto FIFA i Setar. Prome luga masha pabien na Tele Aruba y na Setar y danki pa haci esaki posibel. Nos ta kere ta hopi bon bunito momento como gobierno cu ta accionista di tanto Setar como Tele Aruba. Nos ta contento pa wak cu Tele Aruba ta trece esaki pa nos ciudadanonan. Mi sa cu ta un esfuerzo grandi di parti di Tele Aruba pa basta tempo caba Giovanni informa nos cu ta bezig esaki y cu no tabata facil pero hunto cu Ku Setar i e demas partnersnan di sektor privá a logra hasi esaki posibel pa nos siudadanonan tin e e kompetensia aki pa wak e fin di aña aki. E lo ta un kompetensia poko diferente pasobra normal nos ta gustumá ku e ta den e lunanan promé den aña i bia aki e ta bai ta den fin di aña. Dus un biaha mas masha danki i mi ta spera ku nos siudadanonan e ora por ya gosa di un World Cup. Den e seno aki, dus masha danki y ya hopi exito.